خب ассалому алейкум бародаро ҳамватано, он касоне ки ҳозир мебинам ва бадон мебинам, яъне пастар. Умедворам ҳама каса хубу сиҳати саломат ва сарбаланд хонобод ҳам бошед. дӯстои азизам, ҳар касе ки яъне ин навора мебина, кӯшиш кунад ҳамватанои азизам барои бигем ки поделиться кардан ба дигари инсонҳо расондан. рости ман якамтар гап задани ҳастам, вақтатонро зиёд намегирам. якаме дар як масъала суҳбат мекунам. гӯем ки ҳамин саҳарам боз як чизи дигарро дидам. инро ман пештарам дида будам, аммо боз саҳар хестам хеле кофта фейсбука чи видеоро кофта ютуба дигар чизҳоро дида, бисёр хат хабар ки дар ҳам фейсбука чоп мешавад, фейсбука дида омадам. бозам ама аз пешим биромад ва внимательно гуфти ҳамон рӯзҳо ки шишта хишрӯ тамошо кардам, якта ба якта одаморо, атмосфераро, атрофа. гӯем ки ман тамошо кардам, ҳамин ҳолатро тамошо кардам ва хулосаи омадам ки бояд ман як бор воқеан қатъиян мардумна хеле открито як бор суҳбат кунем, ошкор, то ки мардуми мо камтарак чувство кунад, дарк кунад. воқеан ҳам як шароите буд, як ҳолате буд ки бисёр бигем барои мо дардовар буд. медонед барои чӣ мо зери таҳқир, зери таҷовуз, яъне ҳамин зери ҳамин чизҳо қарор гирифтаем ки умуман ҳамин режим ё ин ки дигар чиз ё ки любой инсон ҳамин уверенно бигем ку меояд тоҷика мекиша, тоҷика мезана, тоҷика қатл мекуна, тоҷика мебара қатл мекуна, тоҷика мебара зиндон мекуна. инами ку фарқ надора буда. яъне та паспорт тоҷикӣ дорӣ ку та умуман дар дунё ҳеҷ ки ҳастида қадр надорӣ. яъне барои ту касе суд намешавад, барои касе зиндон намешавад, барои ту касе бигем ки ҷазо намегирад. барои халқи тоҷик мисли ки як гиндишка ба рогатка задагӣ баринда, фора мегирӣ, мехӯрӣ, шашлик мекунӣ. просто нам барои ту танах рабга я рогатка қатӣ мезанӣ, мурдестай ку суме партоиш пишак мишак ягон саг пак мехӯраш меравад ку. айнан мо анаму хешидагӣ ҳастем. воқеан аламовари чиз, яъне ки мо дар ана ҳамин чиз мо гунаҳгор, яъне ина гунаҳгор мекунем, дигара гунаҳгор мекунем, эмомалиро гунаҳгор мекунем, раҳмоналиро гунаҳгор мекунем, хоб фалони гуноҳ дора, инаиш гуноҳ дора, унавош гуноҳ дора. мо ҳама вақт ҳамин ашибкаи худмона дар калаи як каси дигар мезанему. мо мегӯем ки мо гуноҳ надорем, бисёр ҳам бачаҳои бегуноҳ ҳастем. бибинед, ман ҳамин навора баротон мемонам ҳамватанои азизам ва сари ҳам масъала кӯтоҳтар суҳбат мекунем. ман вақти ин навора мемонам, шумо гирду атрофи ҳамин навора шумо худтонам дидагӣ ҳастед ба ҳар ҳол. хуб, ин навора аст. овозшам агар хоҳед мемонам. اگر سوزد شب سوزد شبی دیگر نمی سوزد ظالم این ظلمی تو یک سال دوام میکرد 10 سال دوام میکرد ҳамин навора як бор шумо аз фейсбук, яъне ки ман инҷа барои шумо мондам, барои ман рӯи экран намемонам, гуфт аги аз ай телефон мемонам, намехоҳам проблемаш. ҳамин навора шумо аз бидроен дар ҳамо фейсбукҳо ман поделит кардагӣ ҳастам. кадоми фейсбук дорем, ҳамин навора бибинен, ин милисаро нигоҳ накунен, ин одами формадора нигоҳ накунен, атрофа нигоҳ кунен, просто атрофа нигоҳ кунен. шумо киҳоро мебинед? шумо як бор атрофа бибинед, раҳгардии одаморо бибинед, гӯё ки ҳамин хеле гузашта истодааст, даст ана ҳамин хеле раҳ гаштаистае.
گویا که در همین بین یک دیواری هست که ایشیشه نمیبینه، ایشیشه نمیشنوه چی شده ایستاده از پشت دیوار، نگاه نمیکنه. انا بچاره کو به قواری گذشته رفته ایستاده است. میدونین برای چی ما زیر تجاوز قرار گرفتیم؟ برای که عیناً نمی چیزا در روسیه رفتیم 10 نفر تاجیک، 10 نفر تاجیکستانی رفتیم، میلیسا میویه میقپه 10 نفره پراورکا میکنه، 9 نفر سر میته، 1 نفر میگه بشی در ماشین، 9 نفر پاسپورت گرفته، همه خیلی خرسان میروند که همقدر خرسان دوال نمیبرویند میروند که خیریت ما را نفهمیدی نه هرچی جو یکی بله او را قپیدن بچه را قپید یکی خیلی میویه ولی شترافش میکنه میویه. یک مردمی دوغستونه، یک مردمی قفقاز اگر بقپن در مسکو یا در سمر یا که در پیتر بقپن کو، اگر در پیتر بقپن ای مسکو میخیزن میروند بسرشن. بچه من این را ریال ندیدگی هستم. وقتی در سمر بازداشت کردن ای هم باشه زدرکه، یعنی برای جنگ شب بازداشت کردن، ای مسکو خیستن بچه ها، ای مسکو اومدن بچه های خداشون. چی باید را محکم کردی؟ کی جنگ نمیکنه در همی زندگیش؟ بچه های جنگ کرده چیکو کرده است؟ بگی جریمش که نماز جریمش همه سپریم تمام برو جواب شدی. یعنی که ببین برای چی در کوچه یک میلیسا او را میبینه دیگه کوچه قطی میروه، ما یک تلپه رفتیم میویه تلپه را اووری نمیقبه. برای که ما در وطنمون این همه چیز راه دادیم که این همه چیز راه دادیم. ولی شب هم یک برنامه را یک در اومدم تماشا کردم، میبرویان ایروی سطر حجاب گپ زده استن، ای تو سطر نداری، ای تو سطر داری سطر بشی تو برا بشی. در اون دولت زنی که سطر میکنه میشینه اگر مردکش مردک باشه. در بین پود خال داشتن این نشانه مردکی نیست. فقط میبرویم بزنکو را گفتی همو گپو گپ میزنین، ای تو بگی سطر که بشی تو چیکار میکنی، سرت لیچه گپ زده استی، تو چیکار کرده استی؟ تو مردک میبدین. اینه خیلی حالته، اینه خیلی حالته. باید دکانسا نمو رکتوی که گپ میزنین کو میرفتین دبیوات سمه کده نیره میافتین میگرفتینش گفتی همو گپو در پشتش یکون خال میچسپوندین. اونا وقت دیگر انسان اومده در پیش زن توجیک بلیت سوکا بگی نخوی اخویت کدگین شما ای گپ گپ نمیزد. یا که اون نوارد همه تو که میگذارن که دستاشون این طرف نگاه کده گذشته استن، او اگر بر میگشتن میگفتن ای اکی جا بیا چی وقت است داری چینی زنکو تو چی جا بیا مایلیت قانون است تو را کی میگه قطعی زنگی تری گپ زد، چرا کی جزا دادی را برش است و بزنینش. اونا وقت کو امومالی هم حکومت هم امنیت هم رژم هم میدونیست که این جوانای توجی حمایه میکنه، یعنی که خیلی کردن در کار نیست. نه اینکه در بین 1 میلیون بشینی او ورینت سیاست دقوش نشه، او ورینت 10 میلیون دا ضعیفیت کنه که شما قوش نشه سیاست دا ما کنترل میکنیم ایجاره. وقتی میبرومدن مردم سپروس میکردن که جا بیای که جو گرفتی توی گپا ولی ما تو را انتخاب کردگیم یو بانی قشقر تای که جای کلمه را زدستی. وقتی رستم گنرال داد مردم میخیست میگوی جا بیا تو کی جو زد دادی ربطی فرزنده. خاموش بودن من تو این همی جا ورده رسوندگیش. وقتی در پیش من تو در پیش توجیکستانی یک زن زیر نخیل تحقیر میمونه ترسی او زن نبین یا نمیگن که اون مردک او زن حامله دار است میترسه حاملش میغلطه
стресс мегира узанак ошкор даста намихел омада чизоша шата зада як одам фарз кардем ду одам неки як тамо мебинем дар навор як бозор инсон хомӯшанд гӯё ки дар уҷа ягон мардак нест ва мехезем бо як касигара насиҳат мекунем эти рӯза бигӣ эти намоз бихон э худо бугӯ эти сатр ки дар хона бишит аузу билла ва мехезем баъд насиҳат мекунем барои нав да актёру қадар суҳбат кардем ку да артист аз худову расулу пайғамбара китоби қуръон ҳадис овардем ку чо кад барои суҳбат кунем ё ин наворора шумо намебинед дуруд ба навор суҳбат карда наметонед дохилбидагӣ ку даст ҳама бинед анамтари гузаштеста е бача бақа гӯё ки да ин тараф ида касатса намекуна як бор намегардав ака чӣ кадест ҷа биё ман мебудам намегуфтум ака мегуфтум петух ҷа биё тра кирақ додаи тари вағаз карданда дар иҷа вапшета медонем барои чӣ увери намекуна барое ки ҳеҷ кай пишти ҳеҷ ка гап намезана ҳеҷ ка аз пишти ҳеҷ ка гап намезана не ки як ҷорубфурӯши бечораи узбек дар ҳама кинҷи бозор худое накуна агар мусрша нагира вес бозор мардаконам тари кадаи ҷа биё узбак мусрота чӣ ба намегири ҷа як ҷорубфурӯша ма дидагим и чиза як ҷорубфурӯш бечора ҷоруб мефурӯша оам барои хотири миллата ки хонаша бурва барои нагирифтани мусрош аз ӯ лави бозор найтаре омада узбак мусрота намегири ҷадата партофти рафти дина мусрота лай дафко агар бо мусрота мемони коли ку мо ту бозор омади ку чӣ нагуфтем леки дафко агар ту мусрота намегири мо қайту ба дига хел гап мезанем 10 нафара ба сари на бечора як мусфеди узбек омадагиша ма дидагӣ ҳастам ба чишмом дидагӣ ҳастам инами ҳодисара як ҷорубфурӯш мусфеда мусфед не калонсола 55-60 сола миёнасола мо тураи чӣ нагуфтем омада иҷа ҷоруб фурӯхтестӣ дар пеши анаму хеле бақаҳо наму бозор мардак дора уҷа ҳама занак набуд хомӯш беста уҷа ҳама занак нест дар пеши анам бақа омада инам хеле таҷовуз мекуна ҳақорат мекуна шата мезана меброя мерава бақа пишти палатка да баҷо шидаги дар пишти контейнер баҷо шидаги оли ма боварӣ дорам чандташ ҳамуҷа баҷо шида заношона гуфтаги ба чӣ мешава баъд мара хабар мефаҳмед амира барои чӣ мо зери таҷовуз рафта истодем барое ки мо гап намезанем ҳамватанон барое ки мо якҷоя нестем барое ки тақдири як кас барои мо без разница ҳаст яъне ки чизе шава ӯ сари ӯ дашид ку ва як делаи ҷиноиам кушода намешава барои анаҳами кор ва аз корами озод намешава бо павишенӣ мерава ки ту зур кардӣ мо намегем ки медроем ӯ ҳайвон аст ӯ ҳайвон ақл надора намегам зан якташ ҳомила дора стресс мегира гулакш меғалта яъне ки ман қатли инсон айб мешам ин чиз мумкин нест даромада дод задан шата задан ӯ ҳайвон аст ва мо ҳайвонпараст ӯ ку ҳайвон мо ҳайвонпараст мо аз ҳама ҳайвон бо метарсем проблема сари наи аст ҳамватанои азиз ва ҷое ки барои мо муҳим аст бо мо уҷа намерем
اینمی همه چیز ضعیف شدنی مردم از تماشا کردن اونم فنگ رقاصه ها نمیدونم باتیکس و سینه و کون تماشا کردن اینم خیلی ضعیف شده رفتگی است نمی مردکو میفهمی نمیره اینمی مرد با سر قرغز هم افتماد گرفته میرم قرغزو کوه ما میرم کوه اینا اینجا مادر تجاوز شده ایستاده است سر مادر اومده است شیر بچه خطلون شیر بچه بدخشان شیر بچه سوخت کنی همون شیر بچه با سر قرغز ویدیو کرده زوری کردین ما مادر وطن حمایه میکنیم گفتیم وطن مادر حمایه میکنیم مادر وطن حمایه میکنیم و اینم مادر چی به حمایهش نمیکنین زیر تجاوز قرار میگیره کی را حمایه کرده ایستادین کی را حمایه کرده ایستادین مادر وطن یعنی اول مادر بعد وطن شما گفتین وطن حمایه میکنیم که اول کلمه مادر اومده ایستاده مادر زیر تجاوز قرار داره چی به حمایهش نمیکنین شما کنی حمایه شما در کجا است حمایتون میفهمین نمیره شما چیکار کردید ما از این خیلی گپ های حقیقت میگریزیم ما از گپ حقیقت میگریزیم در جای حقیقت ما گوش کردن نمیخواهیم برای که ما ضعیف شدیم از نمو فنگ دلبیوبشو حیوانشو نمیدونم قشقارشو گوشو تماشا کردن نه ما نمیخیلی ضعیف شدیم رفتیم و فقط رقاصه سینه و کون تماشا میکنیم ضعیف شدیم برای که میلیون نموجه را подписаться کرده تماشا داریم یک زنک معظمه قادرова بهترین موضوع را داغ جامعه را برداشته همراه شما صحبت داره ما تا امروز نظارت میکنم میبینیم یک خیلی کانالوش میدرم اونجا باور کنین که ای بس چیز میبینی نوار تماشای نوارا میبینی ای بس او برای شما کرده ایستاده است تو که شما ضعیف نشین کرده ایستاده است میفهمی نمیره تو که شما مثل زن نشین کرده ایستاده است تو که شما زیر تجاوز قرار نگیرین کرده ایستاده است یعنی او علمی که او خونده بود از نگاه حقوق همون را خیزانده برای شما گفته ایستاده است و حالی امروز هم چوب کردگی بود درباره ابلوا چرا مثال ابلوا میشوند مردم تاجیک چی به همین کودکای شما را میگیرن میبرن چی به شما خبر ندارین این آدم را بایده توغری میگیره ولی این همین روز هم همین را به نمون پونکت استاتیاش میگه که این آدم را بایی است تجاوز در حقوق انسان است تجاوز در کنستیتوسیا هست از نگاه باز همون میخیزه قانون حقوق میگه ولی ببینید چند کس تماشا میکنن خودتون ببینید بدروین بچه شماتون چند کس تماشا میکنین او را برای شما فقط باشه که امام علی را دخترش 12 تا شو داره یا دخترش 15 تا شو داره انا دخترش 40 تا شو داره انا یا برای شبنم سوریاتون یا موگامبو تماشا کنید آیندهتون خوب میشود در پیشتون میاد زنتون سطرش میگیره در پیش بزوری ریشمون تروشید اجازت نمیده ریش خطی بگردی ریش چیزی که من را نمیشنونم میبروی خودش تا بگیرش و خواهش امام علی زندگی کرد مایل سطرکو دم میبنده نیک ریشی پدرانت خودش میبروی نه تو را بگی بگرد باید توزش که بگرد اختیار تا از دستت گرفت یکی امروز باز هم میگم باز اونم برنامه میشه بدروی خودتون کانال ادوکات معظمه قادرova تماشا کنید چند آدم میبینن اونم برای هیچ کده اینترس نیست تقدیرش آیندهش اینترس نیست زیر تجاوز موندنش اینترس نیست اینترس نموگامبو باشه اینترس شبنم سوریا باشه کنه بجمونه سینه را بجمونه تماشا کنیم هنوز استرویکا دا مونده شدیم ببینیم چه خیلی میجنبه چند کشید ندیده ایمش در درن استرویکا همه مرده اینجا دیگه نمیبینیم چه خیلی میجنبه یا بجنبه ببینیم شب بدروی را تماشا کنیم موگامبو را ببین زور گپ زد ببین زور گفت پنجه پرتو واه زور گفت بدروی را هم خیلی کنیم یکی آینده تون سوخته ایستاده است آینده خیتون سوخت
неки фардо ояндаи фарзандтон сӯхта истодааст, шумо дар ана ҳамун хабар надоред. ҳатто ки таваҷҷӯҳ намекунед ки ояндаи фарзандотон асозед. иҷа айбаи бичка нест, айбаи бита аст. ҳар як тоҷикистони иҷа айб дорад. як тоҷикистони рекета бугӯ ки биё бирем намуҷа як тоҷикай ба сари мара омадагӣ ҳастам. биё бирем намуҷа як тоҷикай карочи гаваряд ку нам хеле мо гап мезанем ку гапамона гӯш намекуна, бақагӣ мекуна. уо дар назарашон ман бақагӣ кардагӣ ҳастам, не ки ман бақагӣ кардагӣ набудам. ман просто ку гуфтам ки намекунай нами кора. ҳавача ахует кардагӣ ты носа ты бикашӣ, бля на пацана бугӯ бихебра мара ностуфкуна ка биги биё. Я бор майли, ду бор майли, се бор намекуна гуфтам бишинам иҷа. кадомиш гап мезана? узбак ма ахует кардагим, кадомит гап мезанед? чӣ ба и бача бихеза брава барои ты ностуфкунак меора. бля ты рамира инами кора кардести, унав дигар одам амира кор фармондеста. брачка ура биёр, брачка принеси падай, принеси падай. ира ты инамира инами аҳволда кардести, ты инамира беқадр карди дар пеши ҳамаи ҳами дигар коргаро, барои ки ты то ностуфкунакта ба инами бачаро гуфтести бигира биё. намеора инами бача ностуфкунакта. неки рекет файрод мекунад ҳамҷа узбак бихай биё бирем гап занем хатиш бо 99 нафар нахели када меам мега пишти багаж да борушки узбака мере мефаҳмонем. ба сари мара омадагиам. барое ки як ҷавони тоҷики бечора харобаки ҳаме бигем тоҷикистони мо тоҷик аст, миллат оташ очаш бобош момаш холаш амаш ҳамаш тоҷикан. як харобакай ноҷинсакай нос мекашанд, унамура меган нос биёр ностуфкуна ка биёр носа туфкунам. носа туф мекуна брачка бармонаш. брачка мо вапте бихӯрам. дар болои диван пош натари мондагӣ, барое ки ноҷинсакай. хотире ки ман гуфтам ки ин кора накунед, дигари инсонҳо аз шумо эрод мегира. ира инами хеле кадестай дар кӯча мебини, брачка иди принеси электрод, братишка дай мне то ҳама унамуро инам хеле карда истодааст. ман гуфтам накунед нами кора. носа кашиди бихебра туфка худа, кайфша карди бихебра туфка. кайфши намиҷа ки нами мекаши намехези айҷод. гуфтам тогда кайфи нами бачаам инами ай ки ты мекаши нами намехези айҷош. проблема дори биё гап зан. мо фақат сари худ монзурем. рекетомон ҳам сари худ монзур аст. агар биган ки ҳамҷа проблема я дига миллат қатӣ шидагӣ ай ку ай фикра мемра бирам ё ки нарам. як одама пулча мегиранд метан дар видео карда братишка ина мо рафтем ина ҳамун пула бе кӯмаки мардуми чечен ё доғистон гирифта наметонем. ман гарантитон метам. ман гарантитон метам бе кӯмаки барои чи шумо 50-60% ҳақ мегирен аз барои ки шумо бод одам мебарен шиносотона мегирену пула 25% ҳаққи ура метем, 25% ҳаққи хитона мегирен, 50 дар 50 мешава пул, баъд 50% уда метем. бе кӯмаки мардуми доғистон ягон рекети тоҷик пул гирифта наметона. агар ягон ай хинкзада набоша наметона гирифта. ман ира гарантитон метам. ҳамаи нами бародарое бигем ки муъмину мусулмони чечен доғистонмон ҳал мекунад мета корои ҳамира. иё қативо контакт доранд халос. третий посредник бигем иёра мешава. иё ай мардум мегиранд, мераванд дар озора мекунанд, мегиранд метан. ин проблема ҳамин хел ҳал мешава. ин системара ман медонам. хай ки ман шояд 100% гуфта натонам, лекин 90% ки ҳамин коро қати заниматсия мекунанд, ин ҳамин хеле ҳал мешава. неки имрӯз мегум эй инсон модари мо ватани мо зери таҷовуз қарор гирифт. бихе ҳамватанам, бихе гап занем. ҳамат хомӯш. ҳама хомӯш. неки як актёрда видео карданда зур ҳама. домло ай рӯи ҳадис гап мезанам бо худованд дар Қуръон гуфтаги ира меган. як мега саҳоба гуфтаги буда мегапа мега. ки як замоне мешава ки ҳамин я майда қати як калон ошно мешаванд, ҷидо мешаванд. бо ин тari меброянд меган ай Қуръон ҳадис.
неки тақдири худшон сӯхта истодааст дар ин кор надорад. ولی با من نظارت میکنم این بگه با من میدرم گپ میزنم در کانال معظمه قادرова. ما چندین بار گفتم یه روز روی کردم ما دیدم подписчикоша چند قدر подписчик داره اموزنک چند قدر انسان امرا поддержка میکنه подписаться کرده بهش ما گفتم یه روز открытие گفتم معظمه خون یه روز ما وا خوردیم گفتم معظمه خون همین چی در کار است اینا ما کرده استودم ما کرده استودم همین خود چی در کار است همین چیز چی در کار است نمی چیز چی با میکنی امیرا تو خی وظیفه ما است ما خوندگیم باید رسونم و با مبروی پشتین همی توجیک گپ زده زیر تأخیر توجیک موندشتی ما دیده استودم کامنت تا این تأخیر ببین همین چی در کار است برات همین چیز وقتی زنک آبروی نمی ملت فکر میکنن زن آبروی نمی ملت فکر میکنه چشماش کو پریو شدگی بود ما اهمیت دادم نه خیر کو علامش کردگی بود ده با میخندید چشمو پریو کو میخنده ایسی نگاه میکنه و نگاه میکنه خیلی میگه چیکار کنم ملت همتری شده است مردم باید میگه یک آدم اینا را رسونه کو باید حقوق این وظیفه ما است میگه ما باید رسونم کو حقوقشونه بعد خود چون میدونه میگه یک زن بیشتر از مرد فکر میکنه میفهمی نمیره پرابلم سر اینه ای است و سایت یک رقصه تا ببین که او را ضعیف میکنه نامرد میکنه ناکس میکنه از زندگی میمونوند از حقوق دور میکنه بدرو خودت ببین подписчик کشه و یک زن برای شما خدمت کرده است تو که آینده فرزند شما اینم خیلی زیر تجاوز احمقانه مونه وقتتون بدروین ببینید خندمون بزنیم یه طرف نسبم دلی شری نریم همین نواری که من موندم بدروین یه بور خطون همین فیسبوک ما تماشا کنیم یا که هم پدیلیت کردگی است حقیقت تاجیکستان پدیلیت کرد بدروین همین نوار رو تماشا کنیم و اطراف ببینین رهگردی های آدم رو ببینین و حالت استرس زن ببینین روشه کدام استرس داره نمتره کو بچور او حامله داشته باشه فردا حامله زلال خلاص حامله برک حامله دیوینه میشه تولد میشه حامله تولد شوه کم عقل تولد میشه استرس گرفتگی میفهمی نمیره فردا بازم поздравляю در تاجیکستان یک تاجیکچه دیگر تولد شد یک تاجیک میدک دیگر کم عقل دیوانه تولد شد برای چی برای که اوه نه حیوان مادر او را در وقت حامله بودن ترساندگی بود زوری کرده بود اومد به سرش در داخل بازار تو دولیا نمیتی تیجه سودا نکن ای قربانی چورنی چشماتون همتون و خدا قسم است کو امروزه موضوع ابلغ هست و از روی کنستیتوسیا حقوق شما کدام پونکت‌ها در داخل میشه و ربودن انسان از حساب حکومت بدروین در کانال ادوکات معظمه قادرova بگاه میشود ساعت 5 به وقت پولشا 7 به وقت مسکو میشود منم میدرم اونجا یعنی که سر این مسئله کو باید صحبت کنیم و هر یک تات فرزند دارین نداشتگیتون فردا فرزنددار میشین انم خیلی زیر ابلغ قرار میگیره باید این را مسئله شما حل کنیم تا که زیر تجاوز قرار نگیریم و این خیلی حکومت اووری نه حملتون بلاتون حمله نکنه یک انسان اومده برای میدونه که نمی همه ضعیف است هیچ کمه را گپ نمیزنه بدونه که ما گپ میزنیم حیات دوره کار نمیکنه گپ زدن یاد بگیرین رقص تماشا نکنین کنجنبانی و سینه جنبانی این فایده نداره این شما را ضعیف میکنه هموطنان عزیزم فکر کنم زیادی بعد گفتم از همتون اگر گپی پست بلند باشه منظرت نه که وقتی انسان نه در میکنه کو مجبوری که ببروی گپ زنی قربانی چورنی چشمای همت
саломат сарбаланд бошед. Бо ягон мавзӯъ шид бо мебиром суҳбат мекунем. Бега дар канали адвокат Муаззама Қодирова кадоме подписатсия накардааст. Гуфти ҳамун гапо подписатсия кунед. این طرفش در وجدان و ناموس مردکا وابسته است که مردکا شما نکردگی کارا زن کرده ایستاده است. حداقل پادشکش فراموش نکنید. خدا نگهبانتون. بگم همونجا بود صحبت میکنیم.